je miyani je unexpected je kaisa wngmani nukmani abono twino very shortly, ekdom short short sai thanai. Chini takhuk Paritosh Debbarma je BJP o habwi thangmani. Hambai norok news media rokno. Tini o nokni je question, oboni answer norok swngkha jehetu ang abo sanani no nangkha. Tini ang tini salsaya, kwbak, kwdwkma salni swkangni simino Tipra Mothano jephuru chengkha, chwng Bubagra bai, chwng Congress ni simino Bubagra bai eklaiwi tongmani. Aboni pore o 2018 o chwng cholo paltai hwnwi ek somoyo chwng BJP tongkha, khlaikha. Chini o jaga wngkha Atulis Karamsarani MDC bo tongo, belai kheno samung tanglai mani. Hwnkhe aboni yagulo chwng Tipra Mothano songchakha, Tipra Motha songchawi phaimani yagulo hadulwi bodulwi chawi khlaino phaikha. Tini kwbangma borok rok ano comment khaio, text khlai laio, kebo ba WhatsApp o text khlaio, kebo ba Facebook o text khlai laio. Ang nai tongo bongni comment rok. O tini hwnkhe nwng wngkha BJP party o rang manwi thang, amo hai rok sini bo kwbangma tongo. Hwnkhe actually ang srai srai kok sao, poriskar kok no sao, rang mannani jat hwnkhe tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya phano ani je logio tongnai ani Tipra Mothani kwbangma MDC rok, kwbangma MLA rok sai mano je Bidhan Sabha ni swkang ano o party ni bisingtwi no national level ni leader rok no ano 50 lakh rang rinani gosikha, nwng o party ni yakarwi phaidi. Ang aphuru phaiya. Tangwi himale ang srai srai bai tongnani muchungo, kaham bai tongnani muchungo. Tipra Motha khlaikha, Tipra Motha o ani samung je nangsak jora tei ang khlaikha. Borok zonal chairman rikha, tongkha srapsa. Aboni pore kwbangma chokranto cholikha, nwng zonal chairman yakagra di hwnkhe ang yakarwi bo rikha, tongwi tongkha, tongmani yagulo tabuk ang nai naikha je tini actually ang o BJP party o phaimani, obo ang phaina muchungwi phaimani, omo hai kwlaiya. Borok se ano norok nwng thasi thangsi rini daga rima hai kwlaio. A kokno teibo bwskangni salo ang srai srai khlaiya nwng. Hwnkhe borok bai ang jephuru kisa, jephuru naini di, rajniti o jaga wngwi tongkha. Borok hwnkhe Tiprasa no hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi thwngwi tongo. Othocho saka o hwnkhe BJP bai no alliance. Do, main kok. BJP bai no alliance tongo, neta bai neta hwnkhe mililaijak, neta bai neta hwnkhe gwdal lai rajniti thwngwi tongo. Ar chini public rokno hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi a jaga o no khiklai ri rikha, bulai ri tonikha, walai ri tonikha, kha kheklai ri tonikha. Hwnkhe ang o jaga o jodi no nwng leader nono chwng vote riwi, chini borok rok vote riwi, tisawi nono leader swnamwi rohor hwnkhe nwng Tiprasa ni hwnkhe Tiprasa ni kok no sadi. Tangwi le nwng teisa o jaga kwthawi nwng khe mili tongnai, abar public no hwnkhe chwng hai sababik borok rok no hwnkhe walai ri bulai ri tonwi ribainai. Ani ti abo ani mote wngjakliya, ang srai srai no sakha, rajniti hwnkhe ba soi soi no rajniti khlai sidi, ar dopha hwnkhe ba soi soi no dopha khlai sidi, wngya khe ba rajniti khlai sinai, wngya khe ba ang dophani samung khe ba dopha, haiya khe ba nogo achugwi nokni samung khai sinai hinwi tongmani jorao ang o jaga obono bujikha je gurutto sabo sabono ri. Tini ama hai kok khnamani pore ani a jagani MLA bui buya ani buprang si. Ani MLA tongo, ani kwbangma, kwbangma colleague rok tongo. Kebo call khainai kwrwi khoroksa khoroknwi bade. Othocho ang Facebook rogo bo kisa comment khaikha. Ang o jagani niti no hamjakliya, alliance wngwi thangkha, alliance wngmani jorao bo alliance wngnani hwnkhe tamo dorkar ba nwng jati dophani kok sanani. Hwnkhe alliance wngkha khe alliance ni mote tongdi, yang saka o hwnkhe alliance o tongo, yang bisingo hwnkhe Tiprasa, Tiprasa, a sentiment bai khe chwngno walai bulai khe tonwi rwo. Hwnkhe abo lab kwrwijak kha. Ani mote abono alliance o tongo hwnkhe ang direct no norok neta si rajniti khai tongphai hwnkhe chwng chini public rok chwng direct khai bini tamba. Ar aboni bisingo tei kaisa kok hwnkhe chini ang dara no hwno montri, chini montri saheb, haiphano ani bektigoto twi ang bono, bo ani aro buphayung hisabe ani nogo thango, ani kaham hamya khoj khobor nao. Hwnkhe ang sabo apon abo ma buji sinai bwle na. Ani apon hwnwi ani Tipra Motha hwnwi ang aro tongo. Borok a jagao ani kaham hamya se khobor naliya. Chini o jagao chini Sanjit ani batija mondol president, bo torjagwi tongwi kaka bahai tamo khobor kaham nawi tongo. Hwnkhe amo hai kheno chini o jagao je tini join khaipainai rok bahaino kaham hamya, borok join khaipainai rok bahaino kaham hamya, borok bo nugwi tongo je bwskangni salo teibo nukjaknai. Tini kwbangma borok rok sao, "O aswk nini jati dopha, aswk nini jati dopha, ao jati dophani bagwi tongo ang to aswk sal." Kintu norok se rajniti khlaio hwnkhe, norok se BJP bai alliance khe tongwi tongo hwnkhe, chwng sababik tongnai rok hwnkhe, chwng direct no khaikhe tangkha ba. Hai diba na? Direct no khlai khe chakha bwle, hwnkhe direct no khlai paikhe. Borok nangjakliya ba, borok yago yaphari rohorkha ano, chini Bipin, ani suda bai, chini central ni GS. Ar o jaga tei kaisa kok nai naikha ang, compare khai nai naikha. Tini baksa borok rok sao je rang bwswk manwi phaikha hwnwi. Ang 1 taka bo rang oro san paiya kho, rang sanan bagwi bo phaiya. Emon ki o jaga srai srai no tongo, chini mukhyamantri tongo, oboni swkang bo mukhyamantri bini chamber o twlangwi kok saka, gurutto rio main kok hwnkhe. Hwnkhe chini Mukhyamantri chini thasing Rajya Sabhapati bai kok saka, chini Bipin Debbarma chini GS o jaga o bo kok salaikha kwbangma. Hwnkhe o kok salaimani karon tini o jaga o ang nainaikha je sabo apon, sabo por o jaga sijagwi thangkha. Tini ani bwkha koi tongmani nukha borok, ang system chajakya, kwbangma jora chini Tipra Mothani system chaliya, chaliya, chaliya sawi nikha. System kwrwikha, je jaga o niti kwrwikha, a jaga o ang bahai khe tongsinai ba. A jaga o ano jotesto personally khobor nakha, chini takhuk Bipin GS ni oro torjagwi tongya, ano khobor nakha, chini Bhatija Sanjit jotesto thango phaio khobor nao, chini da Bikas montri, montri wngtwi twi phano ang nok kichik michik o thangwi mai chawi, thuwi muktwi thangwi phaio. Nok, ang ta dino obo uanakha, nobar watwi bo phai tongmani jora, nok rok da bai tongwi sepjakno montri twi ulo thang dus masano hwnwi kirikha. Jak, abono tinini dino, tinini dino tei kaisa kok hwnkha khe kwbangma borok tabuk sao nukjagano, nini tongmung nukjagano hwnwi ano baksa baksa comment khai phuru. Ani tongmung hamya hwnkha khe nukjaknai, ani tongmung kaham hwnkha khe norok borokno jeswk phano romwi narwknani naidi, borokno romwi narwgwi manglak. Ebong tini je phainai rok bo haino borokno kebo phaidi phaidi hinwi chwng hinwi tubuya. Borok bo compare khaikha, nai naikha je a jagao tamo tongsi. Koyekjon bororok je o bini thani commission naharwi chawi tongnai, aborok simi se koyekjon tong sio, baki bororok khe jotono bwkha bailaijak, bwkha thwilaijak, bwkha hoilaijak. Hwnkhe rajniti no khaijinani hwnkha khe National Party o no phai, chwng alliance o tongyawi chwng direct no rajniti khainai, a kok no chongwi no chwng tini o jaga o joining khlai phaikha. Khorok bwswk twi phaikha na? Khorok bwswk? Borok hwnkha khe apatoto 230 poribar ni bisingo 920 voter tongo. Hwnkhe abono karwibo tini o jaga o tabuk thasingo ang aswk tongphuru call khainai kwbangma borok rok tongo. Dara nwng tangwi thangphuru chwngno salangliya. Nwng nini kok khwnawi se chwng Tipra Motha o phaimani. Nwng se tabuk o jaga o kwrwi hwnkha khe tangwi nini logi chwngno twlangya hinwi borok ano kok sahorkha. Kwbangma borok call khaikha. Borokno bo ang nokni channel ni bisingtwi kok kwcharo, norokno bo ang khibiya. Tam bagwi hwnkha khe ang norokno tubui phainani muchungya wng tongmani. Hinphano norok phainani muchung wngkha khe norokno ang aswk karwi kabuya. Tini puila yapri sedrop siko, bwskangni salo chwng step by step samung tanglainai. A samung tangthini o chini mondol president, chini o jaga o chini montri, chini takhuk Bipin Debbarma, bo GS hinphano jothesto gurutto riwi ang arte kaisa BJP party o obono nukha. Tiprasani bisingo gurutto rimani o party o nuk phaikha. Kuno national party o obo hai borokno GS party ni GS himani ang nukya kubui kok jate. Je morjada rijakmani, Tiprasano morjada rijakmani. Hwnkhe aboni bisingo tini kwbangma kok sanani to tongo, Risano promote khaikha BJP party ni hoiteno promote khaijakha. Ar party ni hoiteno tini o party no Maharaj Raj poribar no bo sonman rikha. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi o jaga o birkhung khola khlaikha. Wngkha Bru resettlement ni khlaikha. Tini hatai kotor o party ni bisingtwi no khlaijak kha. Amo hai kwbangma kok no salainani tongo, bwskangni sal teibo salainai, samung tanglai thanglainai, samung tanglai te tanglai te samung bai chwng nukjalai kok salainai. Hambai. Hambai. Bini full video to ang nailiya, tangkhe naina bo muchungya eba naibo manya amtwi rokno. Very sad. Okay, obo naimaya, naithokya, mwchangya. Hwnkhe amtwi rokno naimani tamo bwkha tongma bahai wngbo lwlwng kwlwngo. Hwnkhe naithokya. Haiphano ta, abono ta je chini Tiprasani bagwi je hamya manwi aba hamya kok amtwi rokno khwnakha hwnkhe bwkha lwlwng kwlwngo hwnkhe paisugwi naina muchungya. But shortly kisasa naithango aswk se. Hwnkhe obono twino kisa kok sanani muchungo khoroksa khoroknwi khoroktham rokni khuktwi kok kisa khwnakha. Bini bagwi je reaction rwlaimani hwnkhe abono angbo kisasa reaction rwi thangnai eba sanani muchungo. Kok sanani muchungma khe omono je chini Tripura haste tamo wngno kebo siya. Hwnkhe abono very shortly sanai chini borok mwnang Paritosh Debbarma je BJP o habwi thangmani aboni wngmung tamo wngkhana, mane karon wngmale tamo wngkhana, tamo wngwi bo BJP o hapkhana, oboni kisisa analyze khlainani muchungo ta ang sanani muchungo ta. Thangwi ba tamo mannai, eba tamoni bagwi thangkhana. He de. Hwnkhe o jaga takhuk Paritosh ni kok tei chini Tipra Mothani kok no bo kisa se shortly ang sawi thangnai eba sanai. Hwnkhe sana hwnkhe omono tamoni bagwi thangkhana eba thangwi ba tamo mannai. Abono ani swngmung ta. Hwnkhe ang sak sak analyze khainai mani chini takhuk Paritosh bai a amchaio a hangkoro je chini takhuk Paritosh bai chini David Murasing bisingtwi kisa rivalry tongo. Abo ADC election ni Swkango bo chwng hono hanai khwnakha bwlana, audio rok viral wnglaima rok chwng khwnakha. Chini borok gwnang David Murasing bai chini Paritosh Debbarma ni je rivalry, borok ekwi hangkor ringna nang bwlana, ang je khwnamani aswk ang sisukya. Hwnkhe obo bo kisa fair tongna hwnwi ang uansugo. He de, abono kari to tai tamo wngmanai bo IPFT ni local president rok bai thangwi bo naijakliya hwnwi kisa bini khuktwi khwnakha, bono cherjakliya hwnwi khwnakha. Hwnkhe aboni tai ko, hwnkhe bono kwbangma sal aswk highlight bo aswk nukya bini. Hai de ba. Hwnkhe aboni tai ko, bono ang borok hamya bo hinmaya to, borok, he is a very gentleman, really very gentleman. Bono ang hamya kok sanani muchungya, but bwswk active tongkha, bo wngkha bui hai chirik bwrai kok sanai buya. He is very gentleman, bono bukhuk sitra bai bo sanani muchungya, ebong sajaknai bo wngya bo. But bo abono ta bini borokni bisingni kok chini takhuk David Murasing bai kisa rivalry tongo. Abo bagwino wngkhana. Hwnkhe oro tei kaisa wngmano, tak election to kasuruk kasuruk ADC ni bo. Hwnkhe abo kaisa channel o to nuksa, kwbangma Facebook rogo, YouTube channel rogo nuksa, bo kajei candidate pakka wngnai BJP ni. Hwnkhe amtwi rok bo khwnao ta, hwnkhe candidate ni bagwi bo kisa pherlaimani tongna, candidate mannani bagwi. Tamni hwnkha a hangkoro to borok gwnang David Murasing no tabuk kisa jotoni highlight wngwi tongmani ba. Hwnkhe bo candidate rok manglak, obo hai bini kaisa niras rok wngmani tongna. Hwnkhe highlight to chini David Murasing no khai tongo. Hai diba? Hwnkhe abono ta kok hwnkhe amtwi rok bo kisa se wngmanna, candidate rok ni phekra, candidate manna rok ni phekra rok ba manya wngnani rok kirijakna bo. Hai diba? Hwnkhe aborok bono wngwi mano, ang kisa sak sak analyze khlai nai manta. Candidate ni bagwi no wngnai. Hwnkhe takhuk Paritosh no ang rang ri rok ni bagwi thangkhana amtwi rok to ang sanani muchungya, tangkhe bo belai borok kaham. But candidate mannani kisa rok muchungna, amtwi no tak ang je ani sak sak ang analyze khlainai mani hwnkhe amswkna. Hwnkhe do abo ani personal analyze, bini bisingni kok to tamo saimaya. Hwnkhe bo hai kisa neta, au neta bo hinmano, abono neta phano aswk highlight to kwrwi bo. Dophani bagwi bwswk kok sakha a jorao. Bo je iko miyani slai swkang je Tipra Motha o tongtwtwi bo Facebook live rogo kok nangmani kokrok to sao, but actively bo bwswk field o ongkhorkha eba dophani bagwi bo jorao bo dophani bagwi kok sakha, aswk strongly active khlai abo to nukya, but kok le sao bo dophani bagwi kaham kaham no samani. Hwnkhe obo hwnkhe ani kaisa uansukmung. Okay, hwnkhe tabuk tei kisa sanani hwnkha hwnkhe bo BJP o thangwi bo tamo mannai? BJP o thangwi bini personally bini demand tamo tongnai Tiprasa rokni bagwi? Hwnkhe abo tabuk bono similiya, bebak BJP party ni naharmung Tiprasa rok je BJP khainai rok. Hwnkhe tabuk ekdom phang phang BJP khai tongna khe chini Bikash songrok, chini Rebati Mohan Tripura songrok, Tiprasa rokni thai sekjakma rokno to borok kok saya, illegal immigrants ni kok no bo borok saya. Hwnkhe tabuk Paritosh thangwi le, bo thangwi aro sada saino, tai kubuni BJP rokni slai ulta da bo wngno. Kok hwnkhe amtwi ta. Hai re ba, chini Madam Patal Kanya bo tabuk imang kwmai thangkha bla na? Kok no sao, kok no sao, kok no sao, kok no sao, phiya bo kwmai thangkha. BJP phat sa hwbai rikha. Hwnkhe tak to apatoto no bo to siring no, kwmajak no. Hwnkhe obo hai ta, hwnkhe tabuk chini, tei kaisa chini wakil sahab, LLB, chini Horidan Jamatia bo, Horidan Debbarma, sorry, Horidan Debbarma bo ukil hinwi bini chamber ro tongtwtwi kwbangma press release khlai na, interview rok na tong bo to kobogwi khaya na, but local TV channel rok bisi thango bini ah jaga, bono interview nana bagwi bini followers bangna bagwi ba bini views bangnani bagwi, hai diba? Hwnkhe Horidhan ni kwbangma interview to nukha. Hwnkhe Horidhan bo aro kwbangma no kok sakha. Tamo social justice ni bisingtwi se Tiprasa rok yokma mannai pho. Hwnkhe bo tabuk Bubagrano sejamasing sejai, sejamasing sejai, sejamasing sejai, paisugwi ta Congress o habwi rikha. Hwnkhe bo Congress o thangwi tamo demand tongwi kha bini ah jaga? Congress o bini pod tamo wngkha, ebong Congress o tongwi bini Tiprasarokni bagwi bini o je social justice ni kok bo aro saida tongwi, hinkhe aborok ta. Hinkhe abono haino hai tabuk Paritosh ni, takhuk Paritosh ni khaisanai nini specially BJP o thangwi nini demand tamo tongwi nai? Separate state da tongwi nai, na social justice ni demand da tongwi nai, eba Tiprasarokni bagwi nini demand tamo tongnai BJP thangwi? Hinkhe abono ani swngmung ta, takhuk Paritosh. Yes, I respect you, you are really gentleman. Okay, I don't want to talk any bad word about you because you are really gentleman, I believe. Okay, nono ang poito khlaio, nwng belai no borok kaham. But nini demand Tiprasarokni bagwi tamo tongnai, abo kisa ang ani swngmung ta takhuk Paritosh nwng khwnai tongkhai ba. Okay, hinkhe abono jai ko, chwng khai haino putuk putuk kwlai thangbaio chini Tiprasarok. Hinkhe tei kisa aro bo sanani muchungo kaisa social media rogo bo nuksokha, Tipra Mothani MLA ba MDC masasik election ni swkang BJP patsa thangmano. Obo hai kisa bwkhao duk duk wnglai tong tei ko sondeho wnglai tong ta. Hinkhe abo ani bo khoroksa khoroknwi MLA rok eba minister wngwi tongnai Tipra Mothani ang bo kisa doubt lengwi tongo. He de. Hinkhe abo ani bo kisa doubt tong ta. Hinkhe abono very shortly saithak khe phatsa sai thongnai. Hinkhe tabuk aboni bagwino chini Tiprasani Gen Z, Gen Z. Hinkhe Gen Z tamno hin chini Tiprasarok budi bujibai ang shortly kisa sawana Gen Z. Gen Z wngkha obo hai tabukni cherairok, tabukni je generation, tabukni je achainai cherairok, je 97 ni pore je achainai cherairok. Hai de ba, 97 ni simi 2012, 2012 ni simi 2020 ni bisingo achainai je cherairok, borokno Gen Z hinwi hinjago norok kaham khe. Ang teibo norokno ulo describe khlaiano Gen Z ni tamno hin. Mane, tabukni o Gen Z, tabukni je generation wngkha borok sabalombi hinwi hinjago. Borok sikugo, borok internet ni somonde borok kwbangma no sio. Borok self rely, atmonirbhor wngnani borok sio. Borok sak sakno respected hwnwi bojo, eligible hwnwi borok sak sakno manio. Tabukni o generation, Gen Z. Internet, borok wngkha internet ni jugo achaikha. Chwng cherai phuru chwng 12 bosor, 10 bosoro chini thani mobile kwrwi, internet kwrwi. Duniya desh khobor o mobile o touch khai kheno bo desh so bwtwi tamo tong jotono mobile o search khlai chwng nai mano. Hinkhe chini chwng sikla jora o obo hai kwrwi. Hinkhe tabukni 1997 ni simi hinkhe almost internet chengkha all over world o, chini India o. Hinkhe tai kubuni America rok hinkhe to teibo advance, borok khe teibo swlai swkang no wngjak. Hinkhe chini India o hinkhe almost 97 ni simi no mobile phai bwla na besir bhag. Tei 2005, 12 tabuk hinkhe to teibo teibo phainai, tabuk ni swlai teibo phaino ulo. Hai diba? Hinkhe tabukni o generation no hwno Gen Z. Borok belai no sikugo, sikuknai hinwi hinjago. Borok belai no desh duniya mo tamo choli tong, borok jotono sikugo. Borok je borokni samung belai no advantage. Borok buini slai good hwnwi borokno hwnwi hinjago tabukni je generation. 1997 ni simi tak 12, tak 2020, 25, tabukni je generation, borokno hwno Gen Z. Songket ta, hwnkhe abo teibo, teibo tongo, boni lines teibo tongo, explanation rwnai ang salsa abono kaham khe norokno sawano explanation khlaiyano. Hwnkhe short short kisa sakha ta, hwnkhe Gen Z mane tabukni je modern chwrairok, internet ni jugo achainairok, mobile jugo achainairok, siwo borok. Bo deso tabukbo gulami wngnai tongkho. Bo desh ni borok rok tabuk gulami wngwi tongkho. Abo borok jotono sio. Hinkhe chini Bharat borsho o bo rajyo tabuk bo buini gulami o tong. Hinkhe chwng Tiprasa rok, hinkhe chini Gen Z rok, chini Gen Z rok, chwng obono lada lachi. Chini Tiprasa rok hinkhe tabuk chwng gulami o tongo. Hinkhe tabukni Gen Z, tabukni generation chini Tiprasa Gen Z rok norok uansuk di. Chwng lada lachi norok Gen Z rok. Chini Tiprasa Gen Z rok lada lachi norok gulami wngwi da tongnani muchung wansa rokni. Chini Tiprajwk rokno wansa rok bai berai lai tongmani de nok daily no. Nuklana kisa sal swkang. Chwrai masa bodo 14-15 bosorni chwrai uskango achainai bwrwi. Ene problem hinwi satekha. Hinkhe aboni ulo kaisa TV channel o bono interview rima nukha. Norok aswk se wansa nasle hwnkhe wansa ni swnamjak manwi ta chadi. Wansa phalmani manwi ta nadi. O kok bo kule kubui no. Bini a kok bo kule kubui no. Hwnkhe chwng abo lada lachi chini Tiprasa chwla rok norok aswk no norokni sak bai sikli rok no wansa chwla rok bai beraina naimano muchung ya hwnkhe norok sak sakno bwswk advance khlainai. Chini Tiprasa chwla rok kha sidi. Hwnkhe norokni sak chalai rok, norokni sikli rok, buini dopha bai berai manukha hwnkhe norok risi nango bla na, kokni kok ta risi nangmani kok ya ekta chini Tiprasa dopha, buini dopha bai, chini ha seknai rokni dopha bai bahai berai man abo chwng jolio ang nwng jotono, especially sikla rok, sikla sikli rok ni kokno ma sasinai oro. Hwnkhe uansuk di ta. Hwnkhe o Tiprajwk sikli, o sikli bwrwima samani kok bo soino ta. Norok wansani swnamjak wansa phalmani chaya khe chini Tiprasa rok tongwi se manya. Wansa bari tongya khe tongwi se maya hwnkhe swkang nuksa kwplana. Wansa bari bara tongnai rok bara sanjak kha. 2700 টাকা মাসে করে দিলে বছরে এত এত টাকা তুমি দিতে পারে, আর আমরা 300 টাকা বছরে একবার দিতে পারিস না। Hinjakla na? Hwnkhe abo nang bar bar no sao chini Tiprasa wansa bari kaya khe chwng tong se maya. Hui, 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 hui. Hwnkhe chini Tiprasa aswk sikhito rok. Jotono wansa bari brung, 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 brung khe tongwi bwla na. Lakh lakh koti koti manwi chwng wansa kheno paisao. Hwnkhe abo chwng tamni sasinai ba. So, very shortly, obo hai points rok ang kisa saka, hwnkhe chwng abono chini future ni bagwi chwng tamo nang. Hwnkhe specially takhuk Paritosh ni bagwi khaimani, hwnkhe bo aro thangwi ba bini demand tamo tongno. Abo kisa naharmung kha, hwnkhe chini Tiprasa rok kubui da chwng thansa chini bubagrani logi da chwng tongnai, chwng biyang thangnai chwng uansuk bai di ta Tiprasa rok. Hwnkhe abono thakisa sanani muchungmani hwnkhe phaidi, chwng yakarwi thangnani kok ya je waisale, waisale obo hai leader chwng manano. Chini bubagrano achugri toniwi chwng bubagrani saya, bubagrani support bai, bubagra tamni bagwi lama ongkhorna nangba? Chini Tiprasa rok masa tiki manai kwrwi. Bubagra to tiki tongo. Phiya bo bubagrani je chela rok se kok khna hwnkhe abo to bubagrani dus ya. Abono waisa le waisa nukjagano. Bubagrani kok khnawi, bubagrani mwkhangno chwngrinai, chini Tiprasa rokni mwkhangno chwngrinai, waisa le waisa phainai. Phaidi chwng bubagrani thansani bisingtwino chwng bono pillar hinwi uansuk lana. O pillar no chwng tonwi rwnai, chwng phainai waisa le waisa phaidi. Norok nuknani muchung salsa Bidhan Sabha walaiwi thwi rinani, thwi rinai amtwi borok nuknani muchung. Phaidi chwng nailainai tei waisa. Okay, that's it. Very shortly, ani samung thangni kisa 10 minute late chwng thangkhana. Okay, so hambai.